obat batuk alami yang sangat ampuh. Langkah pertama, kita pilih tanaman lengkuas yang masih muda. Lalu kita potong semua daunnya. Potong juga ujungnya seperti ini. Kemudian kita bungkus plastik yang agak tebal. Ikat plastik tersebut menggunakan karet atau tali. Kemudian kita cari batu untuk dijadikan pemberat. Lalu ikatkan pada ujung batangnya. Tujuan kita di sini adalah mau mengambil air dari batang lengkuas. Cara ini hanya dilakukan pada sore hari menjelang malam. Sekitar jam 6 pagi kita ambil airnya. Minumlah air tersebut ketika Anda sedang batuk. Hanya 1 kali minum, batuk kalian langsung kabur.